Saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩsyalĩlĩka mwendonĩ wa saa 3:30, na aa nĩ maũvoo tũndũ tũkũmbanĩsye ĩndĩ kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Raila Odinga kwasya kana Uhuru nĩwe wamũtũmie kwĩ President Ruto amine mathĩna ma Gen Z. President Ruto kũkũlya atongoi ma kĩũteti makwate mbau matambya ma ũkwatany'a Kenya. Nzama ya wandĩkani Masakũ kũkany'a ala methĩĩtwe mayĩtya ivaki manengane mawĩa. Na Joyce Kavũũ kuma Yoanĩ Kitui kũĩa aki ĩtina wa kũvithũkĩwa na kũvũwa nĩ maangoo make ngusanĩsyonĩ sya kĩtheka. Vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩthĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda, ũla ũkũkũetea vilingi kwa nzĩa ya meko. Tũyambĩlĩlya, ndongoi ya Azimio Raila Odinga nĩwaumbũla kana mũsumbĩ ũthũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta nĩwe wamũtũmie akwatane na President William Ruto kũmina mathĩna ala mookĩlĩtw'e nĩ mũika wa Gen Z nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo yoo. Aineena ĩngĩ nĩwasya kana kĩĩ nĩkyo kyatumie asũanĩa ũndũ ũtonya kwĩka asongye nthĩ ya Kenya mbee. Lina Mũsangi ena maũvoo. Oneenea kauntinĩ ya Elgeyo Marakwet, mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga nĩwaweta mũsumbĩ ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta nĩwe ũnamũthuthĩsye kũkwatana na mũsumbĩ William Ruto na ũkenda kũthĩnĩkĩa mawendekethyo ma mũika ma Gen Z ala manatwaĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo kũlalamĩkĩa ũtongoi ũte mwaĩlu kĩthitonĩ kya kũtwaa nthĩ ya Kenya na mbee. Sasa saa ile nchi inachomeka, Uhuru ndiye alinipiga mimi simu. Uhuru akaniambia mimi, "Tafuta Bwana Ruto, ongea na yeye. Kenya ikichomeka, hatutakuwa na nchi ingine. Mpaka hii tuzime hii moto, watu waketi chini, waendelee, waelewane." William ndiye akanitafuta. Na mimi nikaongea na yeye wazi kabisa. Mimi unajua mambo yangu, mimi sifichagi mambo. Nasema direct. Magazeti hawa wanaandika sijui nini, Raila na Ruto handshake, hakuna handshake. Hakuna handshake. Yale tulisema, mimi niliongea na Ruto nikamwambia, "Shida iko hapo. Hawa watu yako ambao umeweka pale hawajafanya kazi vile wananchi wanataka. Wananchi wameudhika, ndio naona hao sasa vijana wamejitokeza." Na vijana wakaniambia mimi, "We baba, kaa nyumbani. Usitoke, umefanya ya kutosha. Wache sisi tuendelee." Sasa hawa vijana sio wenda wazimu. Nataka hii maneno yatatuliwe. Uzuri ni kwamba watu waketi chini waongee. Akasikia, akaniambia, "Mimi hii cabinet nitatoa. Nitawapeleka nyumbani." Nikasema, "Hata hao makatibu ambao wako pale, wako chafu yote. Usafishe wote." Odinga nĩwavũthĩĩsye nzeke sya kana anamatie nza atongoi angĩ ma ngwatanĩo ya Azimio, ĩla nĩyo ngalĩko ya ũlei na kũkwata mbau silikalĩ ya Mũsumbĩ William Ruto ũweta kĩthito kyake kĩnaĩ kũnengane maovisa ala manaĩle kũsũsya myanya ya maminista silikalĩnĩ ĩĩ ya Kenya Kwanza. Mimi sijaingia kwa serikali. Hatukukubaliana na Ruto ati tuwe na serikali ya mseto. Hatuna mseto. We don't have a coalition government. Alikuwa anataka watu, nikamwambia watu, "Chukua hawa watu kama unataka wakusaidie." Lakini sisi hatujawekana, ni bado hatujawekana huko. Sasa wazee ndio wanaletea mimi makaratasi, "Weka mimi mahali." Mzee, nasema, "Niweke mjukuu yako au mtoto yako?" Wewe uko na watoto ambayo wamesoma. Hao watoto wanataka kazi. Baba vile vile anataka kazi. Mtu kama mimi sasa, niende kutafuta kazi? Kazi gani? Nitaandikwa, ajiriwa kazi gani? Mimi, watoto yangu ni wanafanya kazi. Sasa watu wa rika yangu wanakuja kwangu ati niwatafutie kazi. Pumbavu sana. Hii serikali ilifika mahali mzee huyu akasema, "Nchi yetu ni kubwa kuliko sisi wote." Na wakati alisema hivyo, pia akakutana na ndugu yake William, ni mtu muungwana. Akasema pia yeye hapendi ukabila. Hakuenda kuongea na Raila wakaandika agreement ya kuunganisha serikali. Ĩtambya yake nĩyĩnavũthĩĩswe mũno nĩ mũtongoi wa kyama kya DAP-K Eugene Wamalwa, na vala nake mũtongoi wa kyama kya NARC Kenya Martha Karua watangasie kwĩyumya kwake ngwatanĩonĩ ĩĩ ya Azimio. Tunataka tuweke Wakenya wawe kama kitu kimoja. Mimi niliamua naenda Afrika huku juu. Na mimi natoa shukrani sana kama mimi nyinyi mnaniunga mkono. Lakini mimi sitaki kuona kama Kenya imegawanyika. Sitasikia mzuri kama mimi niko kule, Wakenya wanapigana. Kwa sababu mimi nataka kuona kama mimi sijaenda huko kwa Afrika, Kenya imeungana iko kitu kimoja. Tufanye kazi pamoja. Mimi naweza kusaidia Kenya, Kenya iwe kitu kimoja. Na Wakenya waweze kupata ile ambayo waanzilishi wetu walitaka, ndoto ya Kenya. Asante sana, Your Excellency, sir. Ngũripota ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. President William Ruto nĩwakũlya atongoi kuma syamanĩ kĩvathũkany'o sya kĩũteti ũkwata mbau matambya ala maendee ma ũkwatany'a Akenya kĩeleelonĩ kya kũete ũũmwe na mawalyũku. Nĩwakaĩa kana nĩwakaĩa atongoi ala meũleana na silikalĩ ya ũũmwe kana broad-based metĩkĩlane nayo, ayasya kĩĩ nĩkyo kya vata mũno mbee wa kwĩyenda ithyĩ ene vamwe na kwĩthĩwa na mawendi ma kĩũteti. Aneena ndeto ii ndambũkanĩ ya mũthenya wake wa kelĩ kũya kauntinĩ sya Kisii na Nyamira. Joseph Kĩtheka ena maũvoo. Aineenea ndambũkanĩ ya ũa kauntinĩ ya Kisii na Nyamira, Karibu sana, Mheshimiwa Rais. Ruto nĩwakũlya atongoi onthe ma syama kĩvathũkany'o sya kĩũteti kũka vamwe na kũkwata mbau wendekethyo wake wa silikalĩ ya ũmwe ĩla ũkũmĩta broad-based government nĩ kenda ũkwatany'a Akenya. In the life of a nation, there comes a time when the greater interests of the nation, when the progress, prosperity, transformation of the nation is greater than the sectarian interest of parties and formations. It is greater than the interest, personal interest of leaders. And that is why I commend the leaders who have agreed out of patriotism for us to work together for the greater interests of the nation, forge unity that will give us the opportunity to build synergy and create a bigger transformation for our nation. Ruto nĩwaweta kana siasa sya kũaany'a Akenya mĩsinginĩ ya kĩũteti nĩ mbĩte nĩ ĩvinda kwa oyu. I want to ask those leaders who still have doubts, I want to tell them there is a moment in the history of a nation when we must come together for the greater good, for the greater transformation of our nation called Kenya. And this is such a moment. Mimi nataka niwaeleze kwa unyenyekevu, mimi nimekubali tutafanya kazi na viongozi wenu wote. Atongoi ala meatĩanĩte nake nĩ vamwe na mũnini wake Rigathi Gachagua, ngavana wa Kisii Simba Arati, ambunge kauta, o ũndũ ũmwe na ma MCA kuma kaũndĩnĩ isu. Hata sisi tumekubaliana na rais tushirikishe Wakenya wote. Kenya ni moja, si ndio? Wale wamekuja walikuwa ODM ni mawaziri, tutawasupport, tutaunga mkono. Hii Kenya ni yetu sisi zote, na kwa hivyo rais, sisi tunakuunga mkono. Unite us, let us make this country move forward. Rais, sisi tuko tayari kufanya kazi pamoja na wewe, na wale waungwana ambao umetoa katika chama chetu, tutahakikisha kwamba wamefanya kazi ya kuhakikisha kwamba imedeliver for the Kenyans. Kavindanĩ kau, President nĩweetha ivingũa kwambĩĩa kwa waki wa kĩsese kya kũiita ũwau wa kanza, kĩla kĩĩtha kĩitũmĩa ilovia silingi mbilioni 3, kĩla ũkũweta ta kĩĩtha kĩ kya ũtethyo mũnene kwa nthĩ ĩĩ, mũno mũno kwa ũwau ala methĩĩtwe maithĩnw'a nĩ ũwau ũsu wa kanza. Tumeweka program ya universal health coverage ambayo itahakikisha kila mwananchi wa Kenya, level 1, level 2, hiyo hospitali yote itafanya kazi bila ya kulipisha wananchi pesa yeyote. Na ile level 3, 4, 5 and 6, Tumeweka mpango kamili ambayo sasa ile NHIF tumebadilisha, imekuwa Social Health Insurance Fund, ambayo itahakikisha kwamba hakuna Mkenya, hata kama wewe huna kazi, hata kama huna uwezo wa kulipa, tumesema wale wenye uwezo watalipa, wale wenye uwezo wa chini tutawapunguzia, na wale hawana uwezo kabisa, serikali ya Kenya itawalipia. Joseph Ithanga ngĩripoti Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Minista mũveani wa Labour, Doctor Alfred Mutua, nĩwathana kũlikĩla kwa mĩtũkĩ na ũmantha ũsũngĩo wa kũtũa mbee wa mũkomo wa alimũ kwambĩĩa mwainĩ ũũ matukũ 26, mũkomo ũla wĩthĩwa ũivĩngĩĩsa mũvungũo wa tamu wa katatũ wa kĩsomo kya amanyĩw'a. Mutua nĩwaweta nũkũkũna mũvea wa kĩsomo kũĩkĩĩthya monyungunyĩsyo ma alimũ kũkonw'a kũthũkũmĩthw'a kwa CBA ya 2021 to 2025, kũandĩkwa kwa alimũ vamwe na aki syoo syonthe nĩsyanengwa ũito ũla waĩlĩte nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza. Doctor Alfred Mutua aneena ĩtina wa ũkomana na kũtwaĩĩsya ũmbano na maovisaa kuma kyamanĩ kya KNUT. Benjamin Mwaka ena maũvoo. Minista mweũ mũveani wa Labour, Daktari Alfred Mutua, nĩwalũmĩlĩĩlya nũkũlikĩlĩĩla katĩ na kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa kwa kũkũnya mĩvĩa ĩngĩ kĩvathũkany'o no kana kũsiĩĩa alimũ mailika mũkomonĩ matukũ 26 ma mwei ũũ, mĩthenya ya kũtala mbee wa sukulu kũvingũa tamu wa katatũ. I have promised to take it up as a fair and arbitrator to talk to the other side, which is the Teacher Service Commission and the Ministry of Education, to come up with solutions of issues that we can solve problem together. Mũtwaano ũla watwaĩĩsye kĩkalo na maovisaa ma kyama kya kũtetea mavata ma alimũ kya KNUT kwĩ ũmũnthĩ nĩwathana kana maũnyungunyĩsyo ma alimũ ĩũlũ wa kũthũkũmĩthw'a kwa kĩlungu kya kelĩ kya CBA ĩĩ, na ĩla alimũ maandĩkanie na nzama ya TSC kũthesya kĩnandũ kya ũiiti kya alimũ, ũandĩkani wa alimũ eũ katĩ wa maũnyungunyĩsyo angĩ nĩ syĩndũ syĩ na ũito mũnene vyũ kwa oyu. People should know that now we are changing the modus of operating. We sort out issues before they become big. We take care of the wound while it's still a pimple, not when it becomes gangrenous and we have to cut out a limb. He has told us clearly that he's taking up the matter, and in a week's time, he shall have addressed it with the employer. So I want to appreciate you, Waziri, as we wait for your promise, which of course, and as it goes that you are a chap chap, you will handle this matter chap chap as it goes. Kwĩsĩla nzĩa ya ũneenany'a kwĩ ĩoo, mũii mũnene wa kĩnandũ wa KNUT, James Mũua Ndikũ, nũnawetie kana ii ti syĩndũ silikalĩ yaĩle ũmavata alimũ, nĩkwĩthĩwa nĩ wĩw'ano mũkũũ ũla ĩvinda ya kũthũkũmĩthw'a wĩkie kwĩanĩĩa, vala ũlũmĩlĩilye malea kwĩthukĩĩw'a kĩsomo kya tamu wa katatũ kĩĩko tambaĩka vyũ. Agreement ĩsu ĩtaĩ mbesa, yaĩ wĩw'ano wa kana economy ya nthĩ ya improve, alimũ makanengwa mbesa. Na nĩw'o economy yetha na improvement. Isu nĩ mbesa ite makoani. Na ndĩsĩ meete makoani nĩkĩ. Na alimũ makanengwa mbesa isu oyu, kana ũnĩ, ona vai mũndũ wĩtha ineena ũvoo wa mũgomo. Isu ti mbesa ila iũwetwa kana inatumaa ĩ finance bill ĩĩtw'etheka. Hapana, ii nĩ mbesa syeew'aniwe tene. This is not a new thing. It's an old matter. CBA ya mwaka wa 2021 kũvikĩa mwaka wa 2025, na yaĩle kũlika kĩlungu kya kelĩ kya kũthũkũmĩthw'a yĩ na ũunĩko wa kwongelwa kwa mĩsaala ya alimũ. And I want to thank them for being patient with us as a government as we go through this difficult time of economic challenges that we are going through that will be over soon. Mbele iko sawa na kila kitu itakuwa shwari. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Nzama ya maũndũ ma ũandĩkani kaũndĩnĩ ya Masakũ nĩyaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ andũ ala methĩĩtwe mayĩtya ilovia kwĩ ene nthĩ maimakenga kana nĩmeũmasukumĩĩa maandĩkwe nĩ silikalĩ ya kaũndĩ ya Masakũ yĩla kwaumĩla mawĩa, yĩweta kana ala meũkwatĩkana nĩmeũsoma matambya mai ma kĩ-mĩao. Ĩngĩ nĩmakũlya ene nthĩ ala mekusũsya myanya ya mawĩa maiketĩkĩle ona vanini kũnengana ilovia, maiweta kana mawalany'o onthe ma ũandĩkani nĩmekũatĩĩwa vate ũseleke kana ũsakũani na andũ ala maĩlĩte ũnewa mawĩa ĩvinda yĩla maumĩla. Daniel Mwongela ena maũvoo. Mwene kĩvĩla wa nzama ya maũndũ ma ũandĩkani kaũntĩnĩ ya Masakũ, Albanus Mutisya, ndanena vilingi wa maũvoo ĩtina wa aandĩki ma maũvoo kũvika nthĩnĩ wa maovisi asu kũmantha ũsũngĩo ĩũlũ wa mathĩna ala methĩĩtwe mekũmbĩlĩte ũandĩkani na maũsũngĩo ma makũlyo ala maendee na ĩkalĩla ene nthĩ. Nĩwaĩkĩĩthĩsye ene nthĩ kana vai ilovia syĩthĩĩtwe iyoswa nĩ nzama ĩno ya ũandĩkani, na ene nthĩ maĩlĩte ĩsa ĩthĩwa na wia wa kusũsya myanya ya mawĩa mavindanĩ ala yaumĩla. My point nĩ kana nĩtwĩw'ĩte ndeto isu mũũtũkũlya, andũ measya nĩ kũkumw'a mbesa nĩ kana maandĩkwe. Yu nĩtũtangaasĩte mawĩa 320. Tũendee na kwosa ma application. Na application sitũ syĩkawa kwa ICT online. Maapply kũya cyber, na angĩ maapply na simũ, na mayĩkya valũa syoo syonthe. Ala makũshindwa nĩ kũapply, mooka kũu ovisinĩ nĩtũmatetheeasya for free. Ovisi sitũ twonekaa mana. Tũyĩtasya andũ mbesa nĩ kana tũmaandĩke. Andũ maitũ ma Masakũ mamanye twĩandĩkana mana. Na ketha nĩmena ngananĩo, nĩmeteele, nĩmekwona. Yu tũendete, in a few days, andũ asu nĩtũũmalekya mathi wĩanĩ. O ĩngĩ nĩwenda ene nthĩ methĩwe me metho na kũkũna livoti ma kũsĩĩa syĩko sya kũitwa ilovia kwa andũ ala maminĩte kusũsya myanya ya mawĩa. Ndaweta kana nĩmavikĩĩwe nĩ livoti kana ve amwe ma athũkũmi o na ene nthĩ methĩĩtwe maitũmĩa ĩsyĩtwa ya bodi ĩno ya ũandĩkani kũĩtya andũ ala meusũsya myanya ya mawĩa ilovia mamakengete nĩmeũmasukumĩa kũkwata myanya ya mawĩa na ĩtina makaema kwĩanĩsya ndeto syoo. Kwoou kĩla ndonya kũtavya andũ maitũ ma Masakũ na ala angĩ me nza wa Masakũ na nĩma-applyĩte wĩa, maeke kũmantha andũ mamanenge mbesa. Ĩĩ nĩyo board. We are four, we have a secretary, we also have another member, na ũla ũkwosa mbesa ndeosa on behalf of the board. Eosa mbesa syake. Na kĩla ndonya ũkũlya, andũ maitũ meetw'a mbesa meke, maripoti polisi mĩtũkĩ. Maripoti polisi, na andũ maeke uma mũsyĩ mokomantha anene kũu. Ũkomantha waziri mana ndeũtetheesya. Ũkomantha chairman mana ndeũtetheesya. Ndũkaetee chairman mbũi. Nĩwasomethisye mwana a-apply asindane na syana ila ingĩ sya Masakũ, o na sya nza. Wĩa wĩnewa kĩla mũndũ. Na tũikũĩvwa kĩndũ. Na nĩw'o nasya, o nenyu andũ ma media mwĩathokye. Ĩla tũkwĩkĩthya interview vaya, twĩkĩthasya vaa People's Park. Mũkoka mũka intermingle, mũkalikana na andũ ala mekwĩka interview, mũkamakũlya makũlyo. Mweethĩa nĩtwĩkwĩtya mbesa, mũkosa ũkũsĩ, mũkai naw'o. Yu eenda amũika onthe matũmĩe nzĩa ila syaĩlĩte sya kusũsya mawĩa nthĩnĩ wa mĩtandao na kweteela kwĩkĩthw'a interview nĩ kenda kwoswa mawĩa silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ. Ndaweta kana ta mwene kĩvĩla wa nzama ĩno ya ũandĩkani nĩwĩyũmbanĩtye ũndũ vatonyeka kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ onthe nĩmanewa ĩvuso yĩanĩu nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ ya kusũsya mawĩa, kũsekwasekwa, ũndũ ũmwe na kũnewa myanya ĩsu. Twĩ na ũkũsĩ nĩkwĩkĩkĩte syĩndũ. Kwĩ andũ mosaa mbesa na masyĩtwa ma board. Asu nĩmo tenda matwawe polisi. Nĩtũnanengiwe ĩvinda ĩngĩ nĩ police officer. Atũnenga namba, atwĩa mũndũ ũsu nũkwĩtya mbesa, mũthũkũmaa nake. Twoona simũ twasya twĩthũkũmaa nake asikatĩwe. Na polisi mambĩĩa kũmũatĩĩa. Na nĩtũnakũnĩiwe ĩvinda ĩngĩ nĩ Father Mũvaa kũya Tala. Asya kwĩ andũ meĩtya mbesa. Asu ti ma board. Na board ndĩkwĩtya mbesa. Kwoou andũ maitũ ma apply na mayĩanĩwa na maithi kyumwa mavoye, imboya nĩsyo siũnidĩka, ti mbesa. Ndũnidi kũthoosya mbũi ũmanthĩe mwana wĩa wasomethisye. Ndũnidi kũthoosya mũũnda umye 100,000 kana 200. Service board nĩ ũmwe. Ti devolved beyond Machakos County Office. Ũũ nĩw'o ovisi witũ. Vayĩ andũ me sub county kana maovisi angĩ me vandũ vangĩ mekũandĩkana. Kwoou ethĩwa ve mũndũ ũkwosa mbesa on behalf of the board, ũsu nĩ criminal waĩle ũsikatĩwa. Nũndũ ithyĩ twĩ vaa Masakũ, tũyĩ Yatta, tũyĩ Mavoko, tũyĩ Kangundo, tũyĩ anywhere. Na twĩandĩkana mana, ona gavana nũkũia atavĩtye andũ ma apply wĩa, twĩmaandĩka mana. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa maovisi ma nzama ya ũandĩkani kauntinĩ ya Masakũ. Tũisonga na mbee, kaunti ya Makueni nĩyatwaĩisye ĩseso ya ũmbany'a wa mawoni nthĩnĩ wa wodi syĩ kĩvathũkany'o mũthenyanĩ wa kelĩ mũsyĩnĩ wa Wote, ĩseso ĩla yatwaiwe kĩwanzanĩ kya Green Park. Maũndũ ma kĩw'ũ kya ũtũmĩa vamwe na ũĩmi nĩmo manengwa ũito. Minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ Damaris Kavoi akĩenda ene nthĩ kwĩyumĩlya ĩngĩ mũthenyanĩ wa Wakana na ũnengane mawoni moo nthĩnĩ wa mũvango wa ADP kana Annual Development Plan. Caleb Kyalo ena livoti ĩsu. Mwene kĩvĩla wa nzama ya maũndũ ma ũandĩkani kauntinĩ ya Masakũ, Albanus Mutisya, ndanena vilingi wa maũvoo. Ruth, kũlya yĩu ya issue ya Kathũma. Silikalĩ wa kaunti ya Makueni kwĩsĩla mũvea wa kĩnandũ nĩyambĩĩe ũkolany'a mawoni ma ene nthĩ kũkonany'a mũvango wa maendeeo wa mwaka wa 2025 na 2026, kana Annual Development Plan. Ĩseso yĩĩ na yĩla yĩkũendeea nthĩnĩ wa kĩla wodi kauntinĩ ĩno nĩ ĩtambya ya katatũ nthĩnĩ wa mũvango wa maendeeo wa myaka 5 ya kaunti ĩno, kana County Integrated Development Plan, CIDP, ya kuma mwaka wa 2022 nginya mwaka wa 2027. Aineena kavindanĩ ka kĩmwe katĩ wa syĩkalo ila syaendeea mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ũũ ĩsangĩonĩ ya mbũmbanĩo ya Wote Green Park, minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ silikalĩnĩ ĩno ya kaunti ya Makueni, Damaris Kavoi, nĩwathangaasya ene nthĩ meyumĩlye kwa wingĩ syĩkalonĩ ii nĩ kenda kũnengane mawoni moo. Nĩwaweta kana kĩeleelo kĩnene kya syĩkalo ithi nĩ kwambĩĩsya kũmbany'a ũseũvya wa bajeti ya mwaka wa kĩsilikalĩ ũkĩte wa 2025 na 2026. Kĩla twĩtaa Annual Development Plan, mĩvango ĩla yũkaa mbee wa tũtambĩte kwĩka budget ĩla ya mwaka ũla ũkĩte. Twĩna theme kana kĩeleelo kya ADP ya mwaka ũũ wa 25, 26, ya kũendeea kũete ũkwati nthĩnĩ wa mokonĩ ma mwene nthĩ. Kwoou twĩenda ũthuthya ene nthĩ mũthenya wa ũmũnthĩ maumĩle kwa namba nene nĩ kenda makaete mawoni moo, nĩkwĩtha mawoni moo nĩmo matũnengae mwelekeo. Aa nĩ amwe ma ene nthĩ ala methĩwa nthĩnĩ wa ĩsangĩo ya mbũmbano ya Wote Green Park, na vala methĩwa makiumya mawoni moo ĩũlũ wa kĩla mekwenda kĩtwaĩw'e nthĩnĩ wa wodi ya Wote Nziũ, vaa mayendekethya mũno mũno kĩw'ũ na maũndũ meũkonya ũiiti. Mbee nĩtwasya nĩtũkwenda kĩw'ũ enough nthĩnĩ wa wodi ĩno yitũ kya mũsyĩ na kya kũĩma. Na twasya nthĩnĩ wa kũĩma twenda kwongela production nthĩnĩ wa agriculture, wĩthĩe kũina nzaa na syĩndũ sitũ tũtonya ũkota vaa Wote. Nĩtwaweta kana ũsĩ wa Kaiti, nũndũ nĩw'o wĩsĩle vaa nthĩnĩ ya wodi, sand dam ila syĩvo syonthe syakwe nini sump, na kĩw'ũ kĩikundwa kĩ mĩũndanĩ mĩsyĩnĩ. Twĩ na department 10, agriculture yĩvo, health yĩvo, na ila ingĩ. Na syonthe nĩtwekĩte mĩradi, na nĩsyo tũendee tũsyaĩtye kana kĩla department ya isu naweta 10, kana projects syasyo ila twatiie nĩsiendee, na nĩtweethĩa nĩsiendee nesa, na AI no tweethĩa yĩvo, na twasya twenda sexed semen, nĩ kana tũkasyaĩawa tũmoli. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Twamba kũlekany'a na maũvoo asu make Caleb Kyalo, twambe kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya vaa kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi. Thĩna wa ivavaĩ wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ nzeo ũndũ yĩ ndii nzeo, yĩ fiber, yĩ ndii nzeo. Ĩla ũũyĩa yĩ mbaa yĩ nzeo na yĩ mũyo mũno. Yembe ya kelĩ yĩtawa Kent. Kent. Kent nayo ũka ũkethĩa nĩ nene, na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300. kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ Wasya wa Mũĩmi. Wasya wa Mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kambuni yitũ ya Rhino Mabati ĩvalũkĩtye thooa kũvalũkya kwa mavati maitũ onthe. Tanĩa ofa yitũ yĩ mwanya kuma factory ya mavati onthe ma tile profile ta Germania Tile, Jamii Tile, Espana Tile, Jamii Style, Box Jamii Tile, Corrugated na Roman Jamii Tile, Gauge 28 Mate, ala mathooa moo mavalũkĩte kuma silingi 820 nginya silingi 745 kwa mita 1, Gauge 30 Mate kwa silingi 680, oyu nĩ silingi 625 kwa mita, na Gauge 30 Glossy Box na Corrugated kũvalũka kuma kwa silingi 575, oyu nĩ 499. Wenda mbesa syaku iikae mana ta mbũi nzaũ, tũthokea ũmũnthĩ ũtanĩe ofa sitũ. O tondũ Mũkamba wĩsĩ, ũĩ na ũmanyi wongelekaa na myaka, na nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo maũndũnĩ ma ũkita. Vaa Rhino Mabati twĩthĩĩtwe tũiseũvya mavati kwa myaka mingĩ na tũyaaĩsa ũkũna syĩndũ naĩ. Tũthokee kwa industry yitũ ya Rhino Mabati ĩla yĩ Kitengela Town, lelũnĩ wa Namanga Road, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0729 628 199 kana 0740 229 609 kwĩkĩa oda yaku. Ndũketĩkĩle kũvĩtwa nĩ ofa ĩno ya nusu mwaka. Rhino Mabati, mavati maitũ, tũsũvĩe sitũ. Rhino Mabati, do it best on top. Nĩ kalivu ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa nĩ kenda tũsonge na mbee. Joyce Kavoo Solomon kuma ũtũinĩ wa Yoanĩ Mũlango, Kĩtui kya Katĩ, nũkwĩie aki yake ĩtina wa kũvũwa na kũũmĩw'a mũno nĩ amwendw'ethe make elĩ kana ma uncles kumana na ngusanĩsyo sya kĩtheka kya mũsyĩ, vala waweta kana andũ asu mendaa ũmũng'uthũla kĩthekanĩ kya asyai make kya vinya na kĩla matũĩte kwa ĩvinda yĩasa. Mwĩĩtu ũsu aineena na Mũtongoi TV nũwetie kana savalĩ kauta kuma asyai make meetwa na ethĩĩtwe aithokewa na kũvũwa mũno nĩ andũ ma mũsyĩ woo mayenda evete kĩthekanĩ kĩu na kwĩkala na wia vamwe na syana syake ilĩ sya ũkũũ mũnini, vala ĩtina wa kũvũwa na kũũmĩw'a kwa oyu mĩtũkĩ ũtanamba ũkwata ũiiti wa maũũmĩsye ĩla kana ũnoomĩiw'e namo. Kĩu kĩothotheewa nĩ ũkya mwingĩ ũla wĩkũmbĩlĩte na kũtuma ekala na kyalya vala ũkwenda andũ kana asu matwaĩĩsye kĩko kĩu mosewe matambya ma kĩmĩao. Onesmus Kyalo e na maũvoo. Joyce Kavoo Solomon ailye ovisinĩ wa kũtetea haki sya mwene nthĩ vaa mũsyĩnĩ wa Kĩtui Mantha ũndũ ũkũkwata aki ĩtina wa kũvũwa na kũũmĩsw'a nĩ amwendw'ethe make elĩ matetheanĩsye na kazini wake ũmwe matukũ 27 ma mwei wa katano mwaka ũũ kumana na ngusanĩsyo sya kĩtheka vala mamũvũĩe soko mũvaka mamumya ngũa. Kavoo aineena na kĩsese kĩĩ nĩwaweta kana kuma asyai make meetwa me anini nĩvo mathĩna matonyelele mũsyĩnĩ woo vala mendie kũewa mĩsyĩnĩ ya kũsũvĩa syana, ĩndĩ ĩtina wa kũmina masomo nĩmendie kũsyoka mũsyĩ kĩthekanĩ kya asyai moo vala aweta kana mayaathokw'e nesa, ĩndĩ nĩmoonisye kana vai vandũ voo va kũtoa, o tondũ ũkũelesya. 2013 nĩw'o nenũkie mũsyĩ. Nenũka nookie nekala na sũsũ kwa sũsũ, nũndũ ithyĩ tũyaĩ nyũmba, vaĩ vandũ ndonya ũlika na mwana wakwa, nekala kwa sũsũ ũla ũsyaĩte tata. Na twekala vu na mathĩna mambĩĩa 2014. Uncle wakwa nĩwe wetie kĩnene, atw'ĩka ve mapasta makũka kanisanĩ. Na nĩnaĩle kuma vu nĩkomaa nĩ kenda mapasta asu moke makome vu. Ĩla naleile nĩvo veethĩiwe kaũ natũlwa kw'oko kũu. Natũlwa kw'oko kũu nookie naripoti vaa Kĩtui. Naandĩkwa OB. Katika harakati isu mai mamanya nĩngũsikata natũngwa ĩkoani yewa ĩtũngwa mũsyĩ. Twaĩ kwa Eunice, Madam Eunice vaa Kathukĩnĩ. Twasila meelesya ũndũ meeleisye, mewa manzinzĩe, ve kĩndũ naaĩsa ũkwata. Kavoo ĩtina wa kwĩyemeesya kĩthekanĩ kĩĩ, ethĩĩtwe aivũthũkĩwa na kũvũwa ayendeka kũthũke kuma kĩthekanĩ kĩu, kĩndũ kĩla kyatumie ana-a-inyia mekala mataoni na angĩ kũthooa kũndũ kũngĩ na kũtũa kw'o, no kana kwathũkĩa kĩneene kĩla kĩ kĩthekanĩ kya asyai moo. Ĩndĩ Kavoo na ũla ũte na ũtonyi wa kũthooa kĩtheka, aendee na kũmantha ũndũ ũkũkwata sehemu ya asyai make, no kana ana-a-inyia ala mekalaa mataoni makwate vandũ va kwĩnũka. Masyaa vu nĩ kwa brother woo nĩtwaĩle kuma, nũndũ nyũmba ya ĩthe-akwa mokie momolanga vyũ na makua kĩla kĩndũ kyonthe. Nũndũ moka masonga, ithyĩ ona twĩ nzĩa. No tukutuku ĩlika kwitũ vai kĩndũ kĩngĩ, nũndũ nzĩa nĩyavivithanisw'e vyũ. Na mavanda mĩtĩ, ũũ nĩ mĩtĩ mĩnene. Na wĩneena vaingwa mũndũ ũkũtetheesya nũndũ ndwĩ na mbesa, ndwĩ na kyaũ. Tũkĩlĩte ithyĩ kwĩkala vu ta ma squatters. Mwaitũ ũũ avũa na kũkwata maũmĩsye, ndaakwata ũiiti na kũtumwa yu ekala na kyalya kingĩ, vala ũkũweta kana mawĩkalo make ma mũsyĩ methĩĩtwe me na wia mũnene, vala ũkwenda ũsesei na aki ĩkwatĩkane. Maũndũ ma ũiiti ndyakwata nũndũ ndyĩ na mbesa. Nĩthũkũma ivalũa, yu tai ona ngeew'a kĩvalũa kya ũsimba mũũnda, ndithi ũsimba, nasimba ata na ngeethũkũmĩa. Ndyĩ ngũkũ, ndyeea ngũkũ, nĩnaveie ngũkũ kwene, nũndũ natia vu, syũka ikwatwe. Na ala mokwata no asu me vu mũsyĩ. Na nakũlya ĩtw'ĩka kaũ ndyĩ ngũkũ nĩta ngathi kũta ũiiti vu. Nũndũ nĩw'e nĩkũnwa visa vaa kĩw'ũ, ndĩkũnwa kĩthũi. Na ndyĩ na mbesa, mpaka sua ndyaaĩsyoka. Kĩoko Solomon mwana-a-inyia wake nake ũla wavatiwe kwaka kĩthekanĩ kĩĩ nĩ ango wake. Kĩĩ kĩmũsukumĩa kũthooa kĩtheka vandũ vangĩ na kũtũa vo vamwe na mũsyĩ wake. Nai okitĩa mwana-a-inyia vamwe na eĩtu inya ala mate na ũkwati wa kũthooa kĩtheka makwate sehemu ya mũũnda ya asyai make no kana matũe vo. Namwĩa nĩngwenda kwaka vala tata waakĩte. Ĩndĩ nĩwalikĩlĩĩle alea ambĩa nĩthi nĩtwendie. Ĩla naumie vu, Ngai nĩwandethisye nakwata vandũ vakwa. Na nathooa vandũ, wĩtha nĩ na vandũ ndonya kwĩkala na family yakwa. Nĩ family na syana ilĩ. Na ndiema ĩkitĩa kĩĩ, kwĩthĩla nene nĩ na andũ tũsyaanĩw'e, nĩ na mwinawa, na nĩwe wanambĩĩsye mwaka ũũ. Na ngamatiĩla vau ambĩĩe kwona thĩna, vai vandũ vangĩ ũtonya kũthi. Ĩngĩ nũndũ vala nakwatie nĩ vandũ vanini, vai ũndũ ũngĩ tũka kũkũsukumanĩa. Ĩngĩ, enda sista wake akwate aki ĩtina wa kũũmĩsw'a vala aweta kana kaingĩ nĩwe wĩthĩĩtwe aimũtethya maũndũnĩ ma mĩĩle, nĩkwĩthĩa sista wake kwa oyu ndathũkũma wĩa mũmũ. Ĩkoani ĩsu yĩtwe kotinĩ, na ĩumwe ku kwake, ĩtwawe mbee, nĩ kenda tũsyoke nĩmatũnenge aki. Kĩla ndonya kwasya nĩ kana yu, twenda tũkwosa ta ovisinĩ tũkũandĩka valũa kwa ODPP vaa Kitui, nĩ kana wĩthĩe ĩkoani nĩyakalatangwa. Two, andũ ano makwatwe matwawe kotinĩ, nĩ kana aki yoneke. Nĩ kana itũsisye thĩna wa mũndũ ũũ ũtonya ũtetheka ũndũnĩ, ũndũ ũngĩ wĩva nũndũ ĩla nasyawa me na haki ya kũsyawa kana ya ũrĩthi wa mĩũnda ĩsu, nĩ ũndũ wĩthĩĩtwe thĩna mũno vaa Kitui wa itheka, andũ kũvũwa, kũũmĩsw'a, o na angĩ kũawa. Kĩla kĩna thĩna nĩ andũ kũkwata haki, nĩkwĩthĩa mũndũ ekwata haki ĩmini athĩnĩke mũno. Na ũkĩthĩa nĩwatũmĩa ngalama mbingĩ mũno. Chief wa Wikilile, Madam Eunice, nĩwaweta kana syana ii nĩ ndiwa na siendee na kũnyamaasw'a syumalw'a kĩthekanĩ kya asyai moo, ũla waweta kana ndeĩsa ĩtĩkĩla mũndũ o na ũmwe one syana ii kana kũmũmalũkya kĩthekanĩ kya asyai moo. Ndĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV kuma Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Syũma sya lato mũnene syĩ vo, ndĩlĩsya mbũye sya makanisa, syũma ndumbange sya mota, mĩlaũ, waya sya seng'eng'e, katĩ wa syũma ingĩ nĩsyakwatĩkana ndukanĩ ĩmwe ya ũtandĩthya wa syũma ngũũ nĩ maovisa ma volisi ma Kĩthimani. Ene nthĩ, na mũno mũno atũi ma tũmota sokonĩ ũsu, nĩmaumanĩa vanene ũtandĩthya wa syũma ithi, maiweta ta wothotheete ũng'ei wa syĩndũ sya mbaa syũma isionĩ isu, vala mwene wa nduka ĩsu ya syũma ũendee na kũmanthwa nĩ maovisa ma volisi ma kĩsio kĩĩ kya Kĩthimani. Ben Mũsaũ ena maũvoo. Nĩ ĩtina wa ene nthĩ aingĩ, na mũno mũno atwai ma bodaboda, na ala meũteta mota syoo ta syĩthĩĩtwe ikyaa, na ĩtina kũema ĩsa ũkwatĩkana, na vala mamũie kũthokea nduka ya mũtandĩthya ũmwe wa ũthoosya syũma ngũũ vaa sokonĩ wa Kĩthimani, na vala meethĩa malĩ ya lato mũnene mũthemba wa syũma ithi na ila syĩthĩĩtwe ikyaa. Ũmũnthĩ masaanĩ ma mũthenya nĩtwakũsĩĩa ũng'ei wa mota side sitũ sya Kĩthimani, vala taithĩthĩa mota ĩmwe yĩ dismantled nthĩnĩ wa vandũ vamwe vatesawa scrap, na nĩtwĩthĩĩtwe tũyasya syĩndũ sitũ sya syũma nthĩnĩ wa isionĩ sitũ, na kĩndũ kyu nĩtwalea nakyo ithyĩ ta andũ ma bodaboda, nũndũ wa kwĩtha mota syĩthĩĩtwe iyaa, na tũkasaanĩw'a syaanga nũndũ wa kyaũ, na ikethĩa syaa ikaa vyũ. O na mũndũ ũla twĩkĩĩte ta wa volisi vaa Kĩthimani, nĩwe mwene kũyĩa andũ vaa Kĩthimani. Oyĩte syũma akamina, akoya ndĩlĩsya akamina, akoya tũmii. O na no vaati vate ĩkasya, lakini nĩtweethĩa mũlaũ mũima. Tweethĩa mota ĩdismantlĩtwe ĩkathela vyũ, na syĩndũ ingĩ mbingĩ mũno. Ene nthĩ ma vaa Kĩthimani nĩmaumanĩa vanene ũtandĩthya wa syũma ithi, maiweta ta wothotheete vanene ũng'ei wa malĩ ya mwene nthĩ. Mota sitũ ila syaa Kĩthimani na Yatta yĩima syũkaa ũvunzũangĩwa o ndukanĩ ĩmwe ya scrap yĩ o vaa Kĩthimani. Na bado no twavethĩa ndĩlĩsya sitũ sya kanisa ila syĩ vaa iyaa kuma kanisa makasya mĩomo ĩkaa ya mĩomo ya andũ, tũmii, syonthe syĩ vaya. Kwoou ethwa nĩwaĩtye o kĩndũ kyaku, no ũthengee police station ya Yatta police station, ũkakua ũsisya kana nũũkwata ndĩlĩsya yaku kana mota yaku yaaie. Last year, 31, the same same person aendie ooka atewa yĩembe ya mũlaũ wa silikalĩ wa Machakos County Government, ũla wĩmaa umĩtw'e ovu kwa ministry, na wooka atewa ovu andũ a step, na aowa 5,000. One ngalĩ ĩla yakuĩte mũlaũ ĩkwani yĩ kotinĩ, na isyoka oka ũtewa ĩngĩ ndĩlĩsya sya kanisa, asema ashindwe. Andũ ma mũthemba ũsu tũmavoye masenzye na tũimew'ĩa tei mũno, nũndũ kĩndũ kyu nĩ kĩthũku mũno. O vamwe na ũu, ene nthĩ aya nĩmamyenda silikalĩ kũlikĩlana katĩ na kũkũna mũũngũ ũtandĩthya wa syũma ithi ngũũ kĩsionĩ kĩĩ. Nĩasya silikalĩ ĩsisye mũno na ngewa ya scrap Kĩthimanĩ, o na nĩtũkũlya county government kana nĩ revoke certificate nini permit ĩsu, nĩ kana ũkethĩa ngewa ya scrap ĩyathela, nũndũ ĩtĩthĩĩtwe tũyũyĩwa syũma sitũ mũno. O na maplastiki ma mĩtũngi ta methĩwa ovu mĩtũngi weethĩa tũũsanĩw'e kyaũ. Kwoou nĩtũũkũlya kĩndũ kyu silikalĩ ĩkomesye vyũ, na ngũĩ ũsu wa scrap keka vatonyeka, na nĩtũtonya kũũngama kĩsionĩ kitũ nũndũ andũ maitũ nĩmaĩtye syĩndũ mbingĩ. Twĩvoya o na kethĩwa no silikalĩ yĩthĩwe ĩatĩĩa andũ aa ma syũma mũno, nĩ kenda wĩse ĩthĩa mayũtũũya, nũndũ ooyĩwa kamota na ithyĩthĩa kaĩ katilange uwe, o naku tyo wĩyĩw'ĩe tei. Mũtandĩthya mwene nduka ĩno nĩũendee na ũmanthwa nĩ maovisaa ma volisi ĩtina wake kwaĩa mũumbĩnĩ. Last year, part one, nĩtwaisye Machakos County ngewa ya scrap tũyĩkwenda. Ũyew'a tũitangaasa twa cancel licenses syonthe. Lakini biashara ĩsu nesa ĩthĩa yĩendee. Na yĩendee, ndĩendee nesa. Kĩthimanĩ ve dealer ũmwe wa scrap metal wũkie atewa ndĩlĩsya sya kanisa ya Redeemed Full Gospel na akwatwa nasyo, na syĩndũ ingĩ mbaya mbingĩ mũno vau. Nĩenda kũia on notice. Kĩthimanĩ Ward, so long as ninyie CEO wa Kĩthimanĩ Ward, ndiĩsa ĩtĩkĩla biasala ĩsu ya scrap yĩendee. Nũndũ ũndũ tũendee na biasala ĩsu ya scrap, now'o andũ maitũ maendee na kwasya syũma sitũ, fences sitũ, mĩomo yitũ, ndĩlĩsya sitũ, na matangi no maendee. Wewe kama uko mbali, karibia upande huu ili ujione kwa Mũtongoi TV jioni. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ekali ma Lower Waita Mwingi ya Katĩ nĩmakũlya atongoi masukumĩĩe kwĩkĩwa mwaki wa sitima kĩsionĩ kĩĩ kwa kĩla maweta kwĩthĩwa kĩvindu kwoo ta kĩtumĩte matiwa ĩtina mũno kĩ-maendeeo. Nĩmaweta soko wa Kaũngũnĩ na ũla wa kwa Kĩtuti ta wĩthĩĩtwe ũte sitima, vala ona syana sya sukulu syĩthĩĩtwe siikwata mathĩna mũno ma ũsoma preps masaanĩ ma wĩoo. Lina Mũsangie na maũvoo. Ekali aa nĩmaweta kana syana sya sukulu kĩsionĩ kĩĩ isomaa ikwĩnũka tene nĩ kũkosa mwaki wa sitima wa kũmatetheesya ũsoma masaanĩ ma mawĩoo, na vala aingĩ ma viasala kĩsionĩ kĩĩ matonya kũkĩla mũno isionĩ ii vakekĩwa mwaki wa sitima. Na nĩthĩawa nĩũngamĩte secondary ya Kaunguni Secondary ta chairman wa asyai. Na kũu kwitũ kwĩthaa na thĩna mũno nũndũ yu syana ona isomaa ikwĩnũka nũndũ wa kwĩthĩa tũi sitima, na ĩtũkũlya ũketha vatonyeka ndongoi sikatũete sitima kũu, kana mashirika ala matonya kũtetheesya makatetheesya twakwata sitima kũu kwitũ. Wĩtha syana sitũ siisoma nesa, twĩ na masukulu mathengeanĩe ona makanisa, na mavinda angĩ ona kwĩthaa kwĩ insecurity nũndũ ona taũni kwitũ kwĩ sitima ona kwĩ na ala mamulika mwizi ma kũmulika nĩ kwondũ wa kwĩthĩa ũtukũ ona kwĩthaa kwĩna kĩvindu kingĩ mũno. Amwe aitũ nĩmaweta kwĩthĩwa kũte mwaki ta mavingaa viasala syoo tene kwa wia wa ũvithũkĩwa kumana na kĩvindu kya ngokomi kĩla kĩtumanaa isionĩ ii kwatuka. Ĩĩ, ta iveti ila tũthũkũmaa vaa sokonĩ, tũvingaa o saa 12, nũndũ kwĩthĩaa na insecurity na kwĩ mwaki, yu twĩnũkaa tene. Ĩtha nĩ kyai tũuĩte tũtiaa twavingĩa kana tũikw'a tũkwĩnũkya, kana twatia tũkũka tũkwĩthĩa nĩ ũngĩ nĩkĩkie ata, nĩkĩthũkie. Kwoou nĩtũkũlasya mũtwetee mwaki vande. ona kũkwoneka maendeeo, na kũkwĩthĩwa kwĩna mũuo wa security ona kwatuka, ona viasala, ona andũ ma inyosi. Ũkwĩthĩa nĩkwĩthĩwa na andũ ma ũvĩvya, ona ma welding, kwĩthĩa nĩmaũtethya mawĩa. Na ũndũ ũsu ũkwĩthĩa nĩwatũtethya mũno. Na kwondũ wa ũu, nĩngũkũlya kũtonyeka wĩthĩe nĩtwonewa mwanya ũsu na tũtetheesw'e silikalĩ. O ta ũu nĩmakũlya silikalĩ ya kaunti ĩĩ yĩkĩĩthye nĩyeekĩa mataa ma mũlika mwĩĩ isionĩ ii no kenda kwaĩlangya ũsesei. Nĩkwĩthĩa yĩla twĩ kũu na kwĩna kĩvindu, wĩthĩaa ĩyo ĩvinda yĩla ĩseo ya anangi kana ing'ei kũka kwingĩlĩa na kwananga. Yu kĩsio kĩĩ twĩĩta kĩĩ kya Kaunguni Village nĩ kĩsio kĩthĩawa na kĩvindu kingĩ nũndũ tũyeekĩwa mũlika mwĩsi, tũyaĩ na sitima, na twĩ na kũndũ kwingĩ mũno kũla kwaĩlĩte kwĩthĩa kwĩkĩwa sitima. Twĩ na path vaa twĩ ofisinĩ wa chief kũthi taoni ĩĩ ĩtawa ya Kaunguni kana Koni. Ve taoni ĩtawa ya kwa Kĩtuti, na ve taoni ĩngĩ ĩĩ ya secondary. Ku kw'onthe kwĩthĩĩtwe kũte sitima. Kuma valavalanĩ wa Enzio kũvika na kũũ Nyanya, katũla kaa kaitũ kai na mwaki, na twĩ na makanisa maingĩ me kũũ ndende, na twĩthĩawa na thĩna mwingĩ mũno. Ũu nĩtũũkũlasya mũtongoi witũ, Doctor Gideon Muriungi, atũorganize kũũ kwa power. Kuma vaa Lower Yaita Mwingĩ ya katĩ kauntinĩ ya Kitui, ngũripota Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Nĩ kana kũĩkĩĩthya ũsesei kwĩ atwai ma bodaboda kĩsionĩ kya Sunza lelũnĩ wa Dongo Kundu, na ũla wambĩĩiw'e kũtũmĩka ngalĩkonĩ ĩmwe, yu ikundi ya Tayari Foundation na yĩla mwene kĩvĩla wake nĩ KPA, wa KPA Benjamin Tayari, nĩyaumya reflector na helmet kwa atwai ma tũmota. Tayari nĩwaweta kana ĩĩ nĩ nzĩa ya kũĩkĩĩthya me ũsũvĩonĩ, nĩkwĩthĩwa lelũ wĩĩthĩwa na ngalĩ mbingĩ ĩtina wa kũvingũwa w'onthe. Ĩngĩ nĩwaweta kana mũlati ũũ no ũla ũkwatanĩtye kaũntĩ ya Mombasa na ya Kwale ũvanĩtwe kũkĩlya vanene maũndũ ma ũtandĩthya na sekta ya ũtalii kwa kĩlungu kĩnene. Angelina Mose na maũvoo. Aineena kavindanĩ kala weethĩwa ayaanĩa helmet na reflectors kwĩ atwai ma tũmota kĩsionĩ kya Sunza, lelũnĩ wa Dongo Kundu, na ũla ũminie na kũvingũwa ngalĩko ĩmwe, Benjamin Tayari, na ũla nĩ mwene kĩvĩla wa Tayari Foundation na mwene kĩvĩla wa bodi ya Kenya Ports Authority, nĩwaweta kana ĩseso yĩĩ nĩ kũĩkĩĩthya ũsesei kwĩ ene nthĩ na kũsiĩĩa mbanga sya lelũnĩ kwĩ atwai ma tũmota. Hii barabara ya Dongo Kundu ilifunguliwa juzi kwa magari na abiria wote kutumia upande mmoja, na kwa sababu hawa vijana wa hapa nyumbani sasa watakuwa wakitumia hii barabara wakifanya biashara zao, kwa sababu hii ndio njia yao ya ajira ambao wanapata pesa, wataweza sasa kuenda mpaka Mombasa, kuenda mpaka Likoni. Ndio tukaona afadhali pia nao wajikinge kwa usalama, wawe na vifaa ambavyo wanaweza kutumia. Ndio maana tukaamua tuwaletee hizi helmets na reflectors ili waweze kufanya biashara yao kwa usalama na kwa urahisi. Vijana wetu iko usalama, na sisi kama area wa jamii wa hii area tunafurahia sana, na chairman wetu ametuletea usalama, na pia tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa kutufungulia hiki barabara, imeturahisishia mambo mengi ya kibiashara na uchumi ya hii area. Nĩwaweta kana ĩtina wa lelũ ũũ kũvingũwa w'onthe, ngalĩ kĩsionĩ kĩĩ syĩthĩwa syĩ mbingĩ mũno. Aweta kana no mũvaka amũika aa makethĩwa me ũsũvĩonĩ nĩ kana kũsiĩĩa mbanga sya lelũnĩ. Vala ĩngĩ waweta kana lelũ ũũ nũvikĩe kũkĩlya kĩsio kĩĩ kĩũkwati, kĩũtandĩthya o vamwe na kĩũtalii. Hii barabara itafungua sana hii sehemu kwa upande wa utalii, kwa uchumi pia. Tunatarajia kwamba makampuni mengi yataanza sasa kuanza kuwekeza upande huu. Kwa hivyo jamii hii ya sehemu hii inafurahia sana kupata hii barabara. Kwa hivyo sisi kama jamii tunafurahia serikali ya Mheshimiwa William Ruto kwa kukubali kufungua upande mmoja, na tunatarajia na tunasubiria Mheshimiwa Rais akuje afungue rasmi hii barabara ili na yeye ajionee vile wananchi wanafurahia kupata hii barabara. Tunamshukuru chairman wetu wa KPA kwa kufadhili hizi safety gears kwa kuhakikisha kwamba tunalinda maisha ya jamii. Na pia tunashukuru kwa ajili ya hii barabara ambayo imefunguliwa. Sisi tunasema ni asante kwa rais kwa kutujengea barabara na kuifungua na kuhakikisha kwamba hata Tsunza pia ambayo ilikuwa ni mashambani kabisa imefunguka. Na pia tunashukuru kwa vijana wetu wa bodaboda ambao tunawasupport kwa hali na mali ili kuhakikisha kwamba hii barabara wanapoitumia watakuwa safe kwa ajili ya maisha yao na pia kwa ajili ya jamii, kwa sababu vijana ndio nguzo ya jamii. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ OCS wa kĩsese kya volisi kya Tsunza, Josephat Changu, na ũla wamakũlya atwai ma tũmota kũatĩĩa mĩao ĩla yaĩlĩte nĩ kana kũsiĩĩa kwosewa matambya metu ma kĩ-mĩao. Sawa sawa. Sisi hatuna shughuli ya kuwapeleka kotini sana, lakini si unafikanga mahali inasemekana tufanye kazi yetu. si ndio? Kazi tutafanya kwa sababu hatuwezi kosa kufanya. So, unatosha kuvaa helmet, reflector, ukuwe na license ya kuendesha pikipiki, ukuwe na hiyo pikipiki ikuwe na insurance. Hata kama ni hii tu ya third party. Itakuchunga tu. Sawa sawa. So, vijana, wakati mnaendesha pikipiki huko mtaani, wengine naonanga hapo wanaenda bubu mbio sana. Hiyo si nzuri. Kumbuka kuna watu wengine wanapita kwa hiyo njia, kuna watoto wanapita kwa hiyo njia, kuna watu wazee ambayo hawezi songa haraka kwa hiyo njia. Kuna hata watu disabled wanapita kwa hiyo njia. So wakati unaenda na hiyo speed yako, hebu chunga ile mtu mwenyewe mwingine anapita kwa hiyo njia. Usihatarishe maisha yake, kwa sababu wewe ukigongwa, ukimgonga, si hata wewe utaanguka. O na wĩ vo, atwai ma tũmota nĩmakathĩa vanene ĩtambya yĩĩ vala aingĩ makũlya mavikĩe kũũngamĩwa nĩ kana kũkwata maũvundĩsyo me mwanya, o vamwe na license nĩ kana kũtwaĩsya ũthũkũmi woo mate na wia. Ningependa kushukuru sana waheshimiwa Bwana nominated MCA Ndegwa na Madam nominated MCA, Madam Fatun, kuungana na Mheshimiwa Benjamin Tayari, chairman wa KPA, kwa kutuletea hii safety gears. Tunaamini kazi yetu ya bodaboda hapa Sunza, Luchangani, Gandini tutaifanya vizuri bila kusumbuliwa na matrafiki kama zamani. Ulikuwa tukipeleka pikipiki, hatuna hizi vitu, tunasumbuka sana. Lakini sasa tunawashukuru hao waheshimiwa kutuletea hizi vitu. Pia tunawaomba waheshimiwa, sisi vijana wenu wengi hatuna driving license. Kama kutapatikana nafasi nyingine, basi tufanyie mafunzo, hata kama kutuletea mashule huku mashinani, tusome, tupate license. Hiyo naona itakuwa ni kazi mzuri. Kama ni mambo ya safety gears, tumepata bado driving license peke yake. Kĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa Angelina Musee. Saa 4 na ndatĩka 16, mũthya wa Vilingi wa Maũvoo. Mũvea wĩ mwanya kwaku mũsyaĩĩsya mwendwa nĩ kwĩthĩwa ũtambanĩtye naitũ nthĩnĩ wa Vilingi wa Maũvoo. Nye nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti vamwe na Sharon Ndinda, twĩkwendea ũtukũ wa kwaĩla.